mulethire no ntubawita na mbere kurumira mubango yo turinge mentuko cionde cia juma ni twethera twatanirite na wakili nikenda kwethira turitana mantu ya kuni watho nduko ya ruare turarire mantu ya kuni kurigiria kukaswa kiri mantu ya kuni miunda kaita karo kura miunda reni mantu ya reko ubatire kwethira ukithiatira nikenda kutira mbeta cia kuitira rotheri kana uori na munda na tubatire kwethira kuthithia nikenda kutira munda yaku yotira ejwa wakili Mukari Muriongi ariane kenda kwethira aituritana mantu yoyonde nikenda kutira we mulethire wo Meru TV na ukaria obwe araniria na batwe ukilokera na mbiko na ndi ya kioni kyaku na nkulukio kaulwa turi live kiri mitandao yetu yokinyaniria Facebook na YouTube ni Meru TV Kenya. Karibu sana wakili. Thank you, Terry. Tukethie. Thank you, Terry, na thank you, Meru TV. Na Terry na ritaira ngwe. Mugeni, tageriba Meru TV. Litajagwa au balike kuyoro mbeta Mukari Muriongi. Mbeta ngwe na Mukari Muriongi and Company Advocates. Tuna bichi ya Meru Town, na Nkobo. Na Kenya Nairobi. Yes. Niba sana wakili, karibu sana. Linakuiro kungi kwithira kwatanirite na we rukirero rwari niba sana ntubakwiritaniri otiangu ciaku no ukaritanirwo ke ya Meru TV nikenda kwamba kwithira ukiritana leithire mantu yakonie watho ndi twitonya kirirwa rero turanduke rwari wakili no thairo ke deal na mantu ya yakoni miunda mno ni wamba buri kuba miunda wetherite witrimana nabo kana land France Mantoneja miunda jethera jena mamba ya mengi mono lakini minjari ethera through forgery kana kira kingi twita double allocation Jojo minjari jara jethera jari okimantoneja miunda anto etumita fraud and forgery rira wetire wathithia document teku anuka ndo mitumira kwendia munda kana rira kwendia munda jote jwaku jo manjera musire jethera jareo kana kwe betenya ba kinyenya level gufunji nya titles kethera title mtura kwendia atewe Pazoso kwena iwe ngende uganda barokisha kwa tukanya kire thirikari yangu na kanile tata itujire ke munda jumu ande je mantu jaraje daraja ro muno ke yutu kwalira mantu ja wamba bamunda yes Iba sana wakili na taito dindi fikiri wakili na tusiomba kwethira sitonya kire system no sometimes system bere dai at least itu ko ni dire to integrate iwoto digitization bere ne me antu bara bitangu ikorandi nyabone antu maybe sometimes no either allocation age tinya wamba bureo is a genuine double allocation genuine double allocation either ere dira mindera yo ere lakini ande kwine yengine yo rira watuika munda jumwe lakini jwe na document juna nkiri document mwanya mostly jaira through collusion kuma grant barabe ome na jojo na ntibarabe gutango go bichine you know bagomba create a parallel document kenda bomba ko achieve gintu kiraba kwenda achieve yes does it mean anto bare obisi na sia miunda they are the part of the problem of course nanto ndegoro yetu meite anto bara bitango ino bamo nya baba yo mena bakuthithia documents ina bara bara mo pichine nare it is the same people na through collusion it is possible anto kuthithia manto jo yes so they are also a part of it yes mostly nandi na miunda ya public nethere kiyo mno why no miunda public nethere kiyo mno non to mimbi etagairo mndajora jokalite ara wale for a very long time na jutugo tumika mndajora
antu bakurukira ibojumereria matamimbi it's a very prime land nonto location ya Miundere public mingi ni thera ikigunto kuria public ikomba kwa access with this nande ni atuma wona Miundere public ikimererwa matano nto mostly itithera itumika ande mtu akurukira wakabanga mdajuju tu tumika akajubangira nate omba kujuthithia kendoe omba ujutumira but still sheria yetu ya Kenya is very clear kima tujaja mamtujo ambayo Miundere public nonto lero tiroju kia mdajo public mdajo kinywa karaju myake ngana jaja kuprove jolejo public bando joachoka ki public so sometimes you don't wanna mtu alijo kia Miundere pa mituma tumira inya temporarily utikioba kwenda kuthia ntibeje mdajo tijo so at the end of the day nyetha Miundere public ni kuiwa bando sheria ni protected Miundere public mono ureomba kuthingatwa na igachoka yes Anthony Bethera be kasomno akili gitakaraba kura munda ni warning signs iriko mtabatire kwithira akilaithiria atakaswe no I think itwalirite mantu jo some times back le tukalira mantu jo kura munda kwina kintu kira gita da twalirire gitawa due diligence due diligence ikuga lero kugura munda no bati gutegera munda jura na njira nyingi muno kendo menya munda jura kugura jukaliata tuyeta tukigura munda no tukugura munda jo kwendwale no bati gutegera history ya munda jo itwaliriye mantu jo details mantu ja due diligence uro bati gweta bere mo geta na rora kwa randi ukamba kumenya munda jo jukaliata sa kwa gura kira tuga green card ukamenya history ya munda jo and then you get in ground na ala munda jo ukamba kumenya history ya munda jo bwega ukimenya nyantu brabo kwenderi bawo and that is part of mantu jo nde jo atuma owe ukigura munda obati gutegera mantu jo nde kenda withdraw na bandu involve professionals tugira no batu involve professionals like surveyor fiscal planner wakili ndio kuthithia mantu jo kenda utika either easy way wale involve professionals hiyo kuga ngaiba guchange mbecha at the end of the day iromba kuruzi mbecha nini ile nyingi nkurukira those professionals bakwenda yes kono mtu no mwankaithira rina wakili nikaenda kutira atakaswa it's very important nonto me experts baba menya mantu ja mingi muno no tudire tukiaria mantu ja lakini kwe mantu ja mwenye jomba kwithira just keep my mind tumba kueleza mutegeri wetu lakini leo ni very professionals nonto mantu ja mwende dela ze unique ki mantu ja mingi muno so leo ni very professional no kwamba gutegera mantu ja na medo jala wote najo kendomba kumenya kila mantu ja kuthithia ine reje nayo kana challenges cha sheria ireje na chuniriku then kendomba ku advice urobati kuthithia yes inaitwa na nje imikilusi munda mwana kwethira bari na document au ibibithera bikarika wakili no tuga mbela specific case kana example irompomba kukwira but now mantu ja vale yaga from kimantu ja mengi muno mantu no either na documents no either wamba pure pokuendelea tubara bakwana membi butumia Kenya ndeguro tubakwenda nyo tumere inya wa chief kira bakwenda so it depends on so many things kenda utweka okada ina valid document but bando ina valid document kuno gatunyo munda ina mechanism ya kumba uchoke munda jore through sheria bando so now te watu nyomunda na njere tebui sheria ya Kenya ni very protected man title ya munda mono nonto yetawa indivisibility of title akimwani moni ya dirikali yetre kunenkera title ile dirikali yomone ku guarantee te munda jo ya kunenkera munda jo bui na document ya kunenkera document ya munda jo bui so nethere protect mono so rero tunywa munda jo kuna wena document ya bui wena njera cha kumba kulikava munda jo yes officials barabara kiri ofisi cia miunda kaita karabari ngithano na wamba bobo miunda re kana kaita karaba wati kana bakiri wamba bobo miunda ni punishment iri kubelera bakewa wakili
kile wamba bamyunda botonya na offenses nyingi na offenses iche tuetaja fraud forgery making document without authority kwena obtaining with false pretenses kwena ntaja cheating then wategera nyabandu ke manto ja corruption kwena manto ja bribery nto jaga tonyerau kwena manto ja abuse of office jaga tonyerau ke mtura uri obichina no gwetanguge so re athithia untubo kwe sheria unete ke icho ndagweta na sheria nyugete agwatikana na makosa jare othithiti sheria hii specifically ndio ndagweta ijogete owe kibungo kana mantero batukuthithirwa yes wakili na tamta batere kuthithia ni kenda kutira munda yo treiyo kwe manto jara mengi muno jabati kuthithwa lakini baraba yatomi muno ikwetha wona utumira munda jwako wethera wina munda munda jura wethera in possession of aju na no jutumira utumira munda ingumu muno kwiwa kwena irengi tuga nya ekwiriga munda kutuga munda jwako nojo protected nojo tumira nojo irigete na nkuruki au kwena nya notices irengi tutanya tugekira nya kimunda ete nya da kwa na munda jwako jo tumireka mono nya kwiya ukandika au munda jo kwenda this land is not for sale nambi so all these ni avenues tirachirio chego karia munda jwako kenda jitumira kwiyo ibaya sana wakili ito nanta bakiyoro miunda mana kwethira ni bo tumira munda mna nto baraba tena tovecha nyambugire manteyo je kalika me kwethira ukono kiyoro munda kwina mantu jareo monde pa jabati kwa investigating ntumta tukaira wande na banga na gwetete kuya munda jore na sometimes ne there maybe ke agu kintu ba transaction area tathira kana ni ongoing and sometimes uko wenya ko kuyora munda maybe nyamtura na kwere mbeche nusu ambiri otumira munda jwa kuna ta kuthiriria mantaja jaira through so many ways lakini ora mbugire ugwekethera utunyi munda jwa ku genuinely na wena document chachu ya title wena ways of recovering it sheria yes ibaya sana wakili ito na myunda ikiyo ni bara mno bari thirikarine mno myunda emwinge eko itakara onto boba kare raia babatire kuyukia tala ririko wakili na myunda ko emwinge ne public myunda ne yatu twinde sure so ojora with the locality munda jwaku juda utumira jwaku jura wena title eju kinya munda jura jwa public nyeju jura jwa na title kudama nyame mbi dirikale the cabinet secretary for the finance kana nyame county government the jomiru depending so munda jura jwaku ntogwe so as raia no bati kokaria munda jura ojora with the locality munda jwaku nonto wategara the history of the public yura yajere through the kirira myunda gitawa watuika no babu contributed 10% myunda yenu kenda bonangana myunda ke public na myunda jugo to public kuona ni akwina gintu jo tebia anto in general naju anto myunda ya public no edara yaki machukuru no edara yaki hospitali no edara yaki makanisa so mndajula in one way or the other munda jwako so oro edero kalite munda jwako inyejura yugo jo public to public because now you are part of the public so injukumu yetu ja wananchi kuthitoka ya minde nyewe public na nyadhirikali nioni batu ko take initiative inge go protect minde yetu kwa ne public no to they are the custodian ibo bana ngeri minde era batu kaliria on behalf ida mndajura yetu ibo be medo jetu bana otagaira kona ondiba kumenya mwingi mimbe jotu tindana na manto jo
antu bara be mo bichine ja thirikari no bagatumira no ntiba kumanya munda joro ayo kali kujuke mindere batimbugire mantu ja bandu ja protected ndige sheria nyonyo kia munda joro bandu kuina njira munda joro jumbo choka yes iboya sana wakili nidinkora plot na kurealize ngukaswa italera mbere ramba batere kuyukiare after kurealize ngukaswa nidiriko no mbere mai ko report into queue ke narora ko bolichi bajukia kenda bomba kujukia etagarera ku investigate mantu ja na bomba kudingatana na mantu ja ukienda bomba kuidhirwa nugomba kulikava walipotre na ara mtura o defrauded tena mantu jara akathitangwa na sheria depending now atumirite njirere ku kuthithe bure na apart from nyagweta through the criminal route kwene nya no thitange nya mtura kulikava mbecha iria mtu ketha numurire mbecha ngata kunenkera gintu kira ugo kugura then we na right ya kulikava mbecha hiyo yes ni evidence iri kumta batere kwethira ari nayo kiri court nikenda ku prove land fraud you know that's it's a very lengthy process nonto na kuinvolve for example tugiro report gintu kira kwa bolichi kana kwa director of criminal investigation pale boba ni investigation chao kenda bomba kuleta nikira tuta forensic evidence boba geta narora kwa land bone mrajojo lingisti ate na mto uongeo wakwire na mrajo akwiye yirate kidare i seni afonjete kidare document ya dideti tibui so minjari mantu ja nyake ki department ya abolichi iba format ya department ya land fraud because it's a major issue and ki department ya mantu ja land fraud ne iba itani mantu ja baba tukutegera kemyunda na evidence ira baba tuwike kotini kenda na bomba ku prove mndajora ka ura wai yes na mtuko yukore na digital land systems no kona nkasi utetheria kuthiria unkumania kana bando no maudhu kwikureta no ni gutetheria atalanja extent nonto tukona ija titwire kumira ndikuma china kintu kira twita QR code QR code igintu tumba gufiki igintu tumba na document ira chamunda rera chikiro ki digital na ira chikiro ki computerized na chikiro utumba kuidharia ki system ira ikiri na idharia na wae wamedharinya ki system ira ikonania no dhariri so ataranja extent kon digitize go guteri na bando nyeto digitize tena nyo mandjara ya computer misuse na cyber crime ja kwijira ndunande kura ola technology weteke improve bando nabo gwira challenges ile kwijira iyo kwa sheria chigiri je computer misuse na cyber crime ndo kura ndo bomba inya kufonji mantu jau duro mitandao na bakomba kuita counterfeits cha mantu yale but bando mantu jando bando jale protected ndige sheria ayo makudingata na jaka cancel yes ibe sana wakili na antu babethe ibo bethera bekasa mno kiri mantu ya myonda kana antu babakura munda for the first time na antu babatera kuthithe nikenda kutira batu kaso wakili kitu giratire whether mtu mwethe kana mtu nete ngogere hizi na sometimes rira guitanguge no batuko consult experts barabara involved kimanto jo edro tukomba ute muntu ije manto jonde ande untumba kuga ndisavea tumba kuga ni daktari ntumazala mbije kimanto ya sheria na kwenda expertise mwere nge nyongeta ringa tu antu babiri atuche abojetikia muno bakona yaga kumenya everything but nande at the end of the day weta wewe okay ja kumenya tugasi funzo na mama ufunzo na ulimwengu
wakili ndirapatia na mbeca imingi cio tumira kiri mitaratara yonthe cia kuria wakili savia mantu yonthe nindi barenda shortcut ndikuona uria umba kwithira wina mbeca cia kugura munda na mbeca cia kwinbu professionals baria bakwendeka kugura munda nontu wale akuba involved at the end of the day kwina risk iro guchi expose kio whether ukiona jogo save but at the end of the day whether you are even okurusi nyankuruki so kwe mantu jamo tumba kwa avoid na I think as human beings atu andamo no kutumira shortcuts tukiona ja tu save but at the end of the day mantu jaraje amba ukalika wewe utumira shortcuts sometimes no tumira shortcuts no wateka go save but most of the time leo tumira shortcuts na chialeta thina then we expose together what you expose it kimandu nya ya manene nkuruki nya maybe fees ile lenda ku avoid to those professionals barabara kwa bariomba ku guide so advice ya kwani tuka avoid ile utumba ku avoid nini utumba ku avoid daktari kadha no ajiru yes ko batia tere mutaratara yura jobatere wakili yes namuntu kwithira rina title deed ni enough proof kona ni munda ni yawe ni enough proof na neither I protect mono ge sheria but neither I na interpret any exceptions wina manjera no either wina title na ni enough proof kona ni munda jojo wako lakini kwena exception kima ntojo onto kedati tuwe kuwa mejukire through front kana fonjali kana ambi then taitwira nyedra we nayo bando ti na prove no turereke jaije prove utamejukite na mutaratara jora jo bati bando taitwire kuno ya cancelled so taito is enough proof by itself but kwena exceptions irache thera ireo cha kuonania chira chomba gutuma titu weku either it's not enough it's not valid yes na penalty cia wamba pamoja le wakili no kona kasiri strong enough kurire wamba pamoja penalties cha mantu ja wamba ja munda ta it is specific maybe ke mantu ja wamba pamoja no to chejera through crime sita tugira ja forgery obtaining the forgery sometimes I think there are penalties imprisonment of up to 10 years so I think that's a deterrent enough na nenye ya nyaki inge cha kufonja through computer misuse bando china those final very high penalties na very high in imprisonment years so sheria ni bui irereo ya indeterrent enough but I think anto batikira muno sheria anto ria mtaweta kuthithia mantu jana endela hivi yana mentality nombe kuepuka but at the end of the day utumba kuepuka all the time na sheria very strict kimantu jana yes officials barabari ofisi na cia senyunda kaita karaba watikana na wamba buri punishment ili kubeyawa no what they have done they have committed a criminal offense so mbere makwina ususpend kana kubutango gini then kwina sheria na ejukie ukaire kenda ugo wita kotie kida kiro wa accused nakyo kida forgery kana making document without authority sheria ni ugete kibungo kingana kana fine ngana obatukorea wa approve no sheria tukwale da itiraria is a criminal offense a criminal offense rawe trena rora kotini we going to take standard of proof no manka mtoro uganwa dithite mantuja no manka no wiki evidence kotini ikungana kwana ni anwa dithite mantuja then there wiki evidence ikungana kwana ni anwa dithite mantuja then sheria kajukia etiotek kajuka mukondo joyo yes
officials eba kulingana na wiwa akili tanko wamena lakini kaitakara officials ya baba watikana babatire kwa mbandi buru utonye ofisini ini public office. Yes, netukuga ule ukara mtura rĩrĩa watiganĩre na makosa ja na awikwa kotini na gũtuĩka ũma na athithĩtie mantu jare then muntu uyu ngũgĩre ati mbocho waka very highlight. Ito kwa na thirikari ni chomete muno kuthithia mantu jau na oni mantu jara nkunga mkono muno jau jande digitization of the government services. Nontorera government services chia digitized butina physical interaction. Nonto dayo geta ko renew driving license yako for example butina bugumani ya mtu so butina any opportunity ya mtu ra kwethera corrupt rĩrĩa ũgũthithia mantu ya maingi jara kũthithia thai na ũgũthithia through kimitandao then mantu jara ija ku prevent muno corruption lakini ande you know corruption tumiara ile the bribe giver and bribe taker. Corruption is not one way. Ugorero kunenganira mbecha kana rero kujukia mbecha ke uri obichine cha thirikari waza public uro kunenganira na mbecha na ule kujukia bwinde bwingi yote. So kenda tutira corruption atubati gwitegera twingwa as human beings or as natuga ichonkona nonto corruption yetumba kuthithika utena antu bari involved. So onike kuthira corruption ni kugatiri o muntu ithungune wengwa withira woku wote corrupt twathithio twin the corruption ikathira. Yes, kaita kana muntu eto ofisini ri etongo akili abatere kuthithia atia ana kwirwa ora kurita mbesa hii utona utungata kwina njira nyingi muno nonto you know that is ke provided ke sheria is soliciting it was soliciting bribe lilo mtora kuthithira mantu jara no ite wa approach nya askari no kaberora wakarika then kwe no bakunenkera mbeja chiao askari. Yes, Askari. Okay. Oregwa mantu ya anga ya treated money to ba me yuka treated money but you kara watana rora ke DCI kana the when economic crimes because now corruption is very big in our country. Ndura kada ale gwetia to for example girie komi watana rora ke DCI bena section ya economic crimes prevention of the economic crimes ba kunankara girie komi ira ingire kumira na boy bajukite zero numbers chambeche ire kage na stamp yao somewhere ale kona ni ambeche wichi yao on to correction of evidence
weta nara bakunenkera mbecha mutoro wa weta ya mbecha weta wa munenkera cio abo bakeja benyuma kumuthingata so kwina that aspect ya ku prevent manto ja nonto frustrations ire kuruka ira ofisini ri weta ofisini mutambiri ogwetia mbecha kenda kuthiria services I think mtu watu batu kwethira ari obichine ere nonto obichire wona nkeri public na public ye owetia mbecha ino ya ukule muchara so wakadha watu kumba kwa satisfied muchara joro kulewa then ito itengo ginge unankera mukenyonge kanya ro komba gwita ate wetia mbecha yu yes iwe sana wakili ugeba ko bamuthio koni manto ya fraud fraud fonjare na corruption mandira tumetende guru yetu choka juma muno naji at all different levels jambiri te kuma kem to wande mejere oni buga kaya tumetende guru yetu idre na manto ja to twinde aspect ila tu participate ani so ugeba kwa mwisho ne ate kire atagari betu mbere ma owe ambo idongo ne owe wengwa because corruption etomba kana fraud etomba ko kudideka ina vacuum no monga mtu edro no na ku participate na dira twinde tukeda tukurega na mantoja then mantoja jatiro ya kalika so tuitegere boega na to avoid manto tureka na mantoja nonto kuna consequences ini kama na sheria nyakubungwa na kulingwa baini na mantoja mengi so tuitegera mantoja nyande kuretu kwamba kwendele ne kwamba karaboega Ngwa sana wakili mwankira utakinyida nende ngwetekia ote mtu ukaiwa munda ngwetekia nende tondikane na tomboko na tukiumaruka ani bugire bichine chetu tira Merutan bichetu ya roda St Paul building ni to akaga sinond Kobo tena ofisi ngeu nyume Kobo boys au kini yangu boys kiri watonya la barabara eneo ukono bichi chetu chene ibawa na Nairobi tena ofisi nge unto wa Dhombe yes Ibwa sana wakili mulethire wa Meru TV antongele na ntita uramba kwethira ukithiatira yara wakila tutarire ni kenda kutiira munda yaku yote kuiyo kana otuka soka itakara okora munda eza wena kaita kakea oni beta watiri mbabu Karibu Embu College, mahali vipaji vinageuka kuwa taaluma. Hapa tunakuandaa kuwa